Pini bangke Neli Voreng Awarsai APHUTHAK LABANGSO video along nali tumpanang than pachini ponikpo kopi Voreng Awarsai ma kwana pu sa vacancies se doma kaikia son klar dagalam nali tum LABANGSO video arlosi thekpon long ikpo aprangsi KARDOM katukave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do anafans tami nali tum jong LABANGSO YouTube channel along nang Humri milang pol deke chingon pen subscribe igon adung hestame bela arjan theklongi hodas tami nali tum tenene pen berpon igdernon lapen nali tum LABANGSO video ko anma share on share igon lapen liking system nali tum pi igon tangte non ko pia Voreng Awarsai ma kon ana post vacancies doma kachar liang deng ko an sikenang jima lapen salary ko anma LABANGSO a details non pathek pen chethan pononang lapen lang pononang tangte non prabjin mate pathek pen LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK dak chethan pononang LABANGSO Voreng Awarsai men labangke nali tum na theklongi FX Bank Recruitment 2024 online apply 120 assistance post do lapen post men makadu ko wita chinta po assistance lo lapen total post vacancies labangke dak nani tum theklongi 120 lapen organization bangke dak apex bank lo lapen qualification ki nangji LABANGSO Voreng Awarsai lafane graduation unang po ka apply ni ya process labangke online se apply nang po lapen application fee labangke 650 pinang po lapen ke start pon labangke apply start pon dak 29 January 2024 bensi start pon lo lapen last date of apply labangke 13 February 2024 si last date lo lapen non ang ton penalam dak chithan pon nang la seda Assam Cooperative FX Bank Limited ahin pes tameda official notification da release pon iglo kadu ka pen 120 assistance post paklang pon iglo lasini khang abang fi tum nalitum prabjen pen jogdun example te jogdun iktamelo Lapen FX Bank Recruitment details bangla son lo dak number name of post assistance lapen number of post bang 120 post do lapen dak name of organization bang da Assam Cooperative FX Bank Limited lo lapen educational qualification labang ke graduation unang po lapen 45% marks nang po lapen good computer knowledge mate computer understanding knowledge do abang pu mate abang finang po lapen local language proficiency labang ke dak SMS lapen ka prek language tame thek nang po lapen preference candidate with the work experience 3 years more in state cooperative bank in similar rank will be receive reference of 10 marks in the selection process kasi apras tame jong se claim dun tang abang fitum dolo pul dak 10% on marks people po selection process hot lapen salary bang ka dak pe nani tum theklongi 18730 pencheng log dak 68040 rupees on nani tum per month long panik po lapen grand pay dak 400 dia ikha 4400 plus nani tum long pon ikpo lapen puthot dak lang polonang puthot dak tok duslang age limit labang ke arta labang ke dak 21 years pen 34 years arta molam abang pu mate abang phe tum si jogdun long ikpo application fee labang ke candidate who are eligible and willing to apply online must pay an application fee res 650 to complete the application process kasim ajar candidate aja category tame alang litum labang ke 650 labang ke nane tum application fee abang pi vek nang po lapen ki pinangji lake debit card credit card UPI net banking lapen wallet can be utilized for this purpose lai ahin personal itum pay nang po mate pinang po lapen helpline number na itum la theklongi recruitment Aplex Bank Assam @gmail.com LABANGSO dim na ito Humri iklote application forms taminali tum long pon ikpo lapen details taminali tum chini pon ikpo lapen ka apply nai nalitum online application link along ber ignang po lapen odar nalitum browser akimi chingpu ikpo nalitum registration paprang nang po lapen kirang sa documents nalitum fill up nang po documents upload nang po lapen application fee nalitum payment nang po lapen da nalitum submit nang po submitted pena feed nalitum fund acknowledgement a number mate LABANGSO copy ba nalitum manang pic po nalitum LABANGSO acknowledgement alo mate LABANGSO copy aba nalitum print out dikpen bi kong nang po lapen required documents to upload lasi kinang sa documents lo photo mate passport size photo labang ke file size 50 KB nang po lapen format labang ke JPG nang po lapen signature of candidate labang ke sivet lo dak 50 KB lapen file format bang JPG lapen other documents mate ka prega documents bang
max file size labang 300 KB lapen file size bang JPG nangpo lapen important date labang ke lason lo important date labang ke dak start ke apply start ke cheng ponji labang ke 29 January 2024 pen apply last date labang ke 13 February 2024 till 5 PM an apor piik po lapen labang so article long lagi lo tenali tum apply links tame long pon ikpo lapen notifications tame nani tum long pon ikpo Lastly, ningke hang abang fu abang tum nang litum jong se jogdun example te prabjin pen jogdun ingon nang litum jogja frang labang so advertisement alu nang litum klar dak pen lang pon ingon la pen da file nang litum jogdun exist tame jogdun ingon la pen labang so video nang litum share ego karbeng long aras tame palang ignang la pen pachini ignang la pen ning hang atum bangke pa fly dun nang kilong long le bang mo fita lamnos tame try dun sikime la sipinia video long manili nang ke than ponji la bangke la anchor lo la pen pena puthot ka pega video long chitong tunang tangke dome thak me kadu kawe kar british 2.0 youtube channel long kelangara do advance tame nili hin pen kardom to change